Tá tú a géisteach leis na Gaelgals ar Raidió Rí-Rá. Hey gals, cén cúil sibh uaim sibh go mór, mohím nach bhfuil sibh fecha agam le fada inús, ach le cúnamh dua, feicimid a chéile go luath fiú. Tá anchuid a dhéanamh agam an míseo, agus tám an arbís faoi, so tám díreach takeíreas ón Bortingale, bhí sé go hálann, bhí mé an alba fér le chláán, bhí mo chul chathaircha óga an, tá siad cóglóte tá oscar 7 mbliana d'aois agus tá 15 bliana d'aois. Tá siad just cógrán bhar ag níos seo. Tá oscar gafa le Animal Crossing faoi láthair chumá, so bhain mé ansaltá sin, agus bhain mé go Charlotte chuna snámh i gceart, agus bhí sin just cótatnamhach agus, tá chríláin héis. Níl mo dá chracan, dá green, Donú green, níl am cínse an ghilge tá ach tá, níl se cho iontoch is bhí mé géirí achas cuma, mar tám ag dul a mórach nó péile bhfuil se bhgéisteach le seo an bhórt, tám ag dul go choláis isce le múna ar fá caiiciise, so tám ar bíiste sin, tám hééis bheith ag dul go isce ar fam héilir fad beag nach, well, no, is breagé sin ach bhíos like 3 so tá sé crackáilte. Ní chreidim go méid múna an inis, tá sé cho aisteach like, I don't know fiú se ach, nóir tá tú ag dul go áit an fiú cosú leis an gúlach nó ag mar sin, ag tosúach mar bháil agus an sin a bheith uachtrán, nó like, thusig mé sin mar gáilta an sin mar AC an sin mar MO agus an is imúntúir just ní dhéanaan sé hialdum ar churbeh ach tám ag snú go mór leis leúna dú ba an aimimsúr ceir golóir mar tá sé i dúsceart muo so tus go nach mai sé chubáistíon tám ar fád, tá an ir sin gceantathe pacáilte agam so I'd say go mai mé time. Ach, bhálam mo bhrí gar a chahabh cumá, so feicimid béle feicáil. Ach cha mé a bheith I Liffey Valley lua golóir ar máidin siadam like, I níochlóg nar ag mar sin, agus sé bhádum ceach, so ba arm fágáil go lua, so tám ag déanamh iireachta gachar a bheith ré agam a nocht. Ach sin mo phlean, tám éagsúil go mór le snámh san Atlantic. In isca agus an ghilge a bhúna agus pí a crack agus bríomh agan agus éagsúil go mór leis. Súm go bheice mé sibh go lua agus marrá sibh le. Slán gals. Mwah. Hey gals, tá súil agam go sibh ar fád go má alsna seo agus tá mé ag déanamh mo chartahhaist ón Roisil, má hin cosú leis an duine hagan ar an scáilán nar atá an Eurofís arsúil agus dúirann siad le Good Evening Europe agus dtíortha éagsúla. Má hin gurmis an duine ón bhealach. Tá mé sa Roisil ag déanamh suchán oibre agus tá mé an seoir fan mísa. Is é seo má Cathrúla an seo agus tá mé imime cheomra I lár na cathrach an seans go glosí tú fumana sa chuigeilre mar gheall go bhfuil mé cinál ar bóthir gnóthach golóir agus seans go glosí tú má cuas na béaldir scrásin. Tá cúpla seomra / áras an tíblarm chomá. Ach tá mé I buint an sólt as an aimimseir jazz atá an seo an aimimseir jazz begóir mar rá. Tá mé ag déanamh le crán oibre sa comisiún agus ba mé ag dtíorú ar an Astracán. Tá mé súil go mór le fioschar ar mo chuid go an Astracán agus snascar ar mar chud ghail go freisin. Náidir faoi aine eile ach braham go mé ag an stáid sin go mé cinál tá le caiileán faoi le agam agus tá sé níos deachra ar bíonn sé beag an níos dúchlánaí teacht ar spás inar féidir leis dúlan a chur rois ó héhann teanga de. So tá mé ag súil go mór leis an
tréimhse atá os má chóir. Agus tá na Gael an deas an seo do bhroséil. Ní raibh ruí le aithna ceart agam ar aine ní raibh deú carach súla din na Gaelgals an seo. Ach tá sé có deas sin ar mo chéile bhíarmsa anna cuid siúlaín agus ru timppla bhíarmsa le carta aithanta sa bhú bhíarmsa riomhar a bhú agus bhí de agam buúlasteach chuna hifige agus bhí sé cóáling sin Gaelga leis le tíine. Ní bháin gohfuil airnig an seo ach tá Gael an seo agus tá difar ann is difar mór é agus bhí sé có deas in iad an bheith extracult le Frankis agus an níl Frankis agam agus an barna tuiscinne mar galir trancacha éagsúla bhí sé có deas sin a bheith in ann Gaelga leirs le daoine nua. Agus bhuaigh mé ar mar chomport, le maithím compórtach leis an drám atá mé gobar le hena féin mar gailgur Gaelgals iad. So tásúla gom go maiid mé an beidir cúpla grún gaf a chur an airde le taspáintíomh conas martá an cathair áling seo. Agus ní don ghfuil mar an nuachta eile agam seachas go mé éagsúil leis an cinál eistir seo agus an sin ba mé ag dul go America in níos sin so anna cuid pacáil agus dífacáil agus bhfuil is agus rud a dala méniu seo an randamach ach bhí mé ag trasfáin seo don na Gaelgals hala féin. Bhí tá crán mór lasmu do me cheomra, lasmu do me inneog agus tá mé ar an dara orlór agus so tá mé óir glóir agus thula mé an aon seo agus bhí me gála mé céin fá go bhfuil an aon sin có bloody glórver. Agus bhreacht mé amach an inneog agus ní raibh mé na álah sa cáil sé sa crán sin agus dáim sé mé faoiar an ag tá sé glas sin spéisiúil. Agus an sin ceap mé raibh mé do las mé bhéir mar chonach mé parish agus bhí mé gála mé ní leon chance go parish an seo. An páta duine éigen atá ann agus scuilech sé nó rud mar sin mar ní éidig parish a bheith ar chrán randamach ar shráid randamach sa bhroséil. Ach bhfuil is agus apparently cos rinne mé Google ar leir tá cúpla míle parakeets fianna sa bhroséil. Like sanna seachtaí scuilech farraigh an chuige parakeet amach scathir agus níos tá cúpla míle parakeet sa bhroséil. Agus is cinál scourged so ceapan go sé gas go bhfuil ar nós na foileán agus na pigeons na pigeons i fecin bailá clia tá parakeets a chu an seo mar an aon a chur na straach ar gachéine because Jesus bhí sé flippin glórber. So tá bhroséil có fancy sin go bhfuil parakeets acu in an na foileán. Ach sinna bhfuil weim se cairde tá súla gom ggóilsih ar fád go má agus gur hatan má charta Toisc agus ba mé leirlibh go luá túair ara. A Gaelgals a chuirde tásúla gom ggóilsih ile go má dúlar an seo agus ar nóí tá mé ag leirt libh agus ag teacht thugah ó Gaeltacht nanéise tá mé híos in an Rhain agus tá mé ag múna agus ag bhaint ansalt as an gcuirsa ar fad. So ní léon nuacht am tháinig mé inné ar bhos agus thóg an bus tamlín an ad ar fad. Agus tá mé sucrtha faoi láthair chaith mé an lá ag múna agus an sin bhí mé saoire fa cúpla óra an sin so bhí mé ar hiúlóid óhar fada chun uimhecha a cheannach sa siopa áitiúil agus cheannaí mé stampaí le fíorcuirtaí poist a cheola agus bhí me an Gaelga leirt sa siopa, bhí me an Gaelga leirt in an poist agus bhí sé go hálan. So sin an príomhnuacht atá agam ar nóí nílas am bhfuil éon rud mór eile le rá bhí me an chnócha clogéine ag clachta a gcóir flaceol connachta agus tá mé ansásta. Gúil mé ag dul tríd go craobh na haireann, so bhí an bu agam go mórtas na bhán máil
ar an vigil I gréibh chonachta sa tá mé ansás ar fad bin an chéadúir ar tharla aon rud mar sin dom seachas in rúpa cúpla bliain ó hin so tá mé ansás ar fad agus ag gur clochta dhéanamh sa mátá multi ag aon ceoltóir maidir le foioinháile bheith sé anthar ar fad mór dá seolach sibh thugamid Nílas agam amléon scéal eile agam ar nóí dóg alsfuin chun na brisiile agus tásúlagam ggóil gachrod ionach hallan sin bhí tá mé ansás a ggóil mé an seo agus í imethe mar bhíon críomhreiste sa bhaile a maiile an bhfuilean ganí but tá mé ag géirí sira a flaáil áitéigen so má tá in multi a ggéine máidir le sin bheith sin ionach freisin Tásúla gom go bhfuil gachtainna agah go má má tá aon nuacht agah tá ag súil go mór lena chloisteáil Tásúla gom go bhfuil gachtainna tá ag olbhúladul thar leir fó séomh agus ar nóí más féidirlumm aon cúna bhhuiirt tuairtí mé Tásúla gom éistóirí go bhfuil sibh go léir go má agus go bh bhaint solt as an Sarah Tás gom go mbeon an chuid múntúirí ag éiste clén agus cosúlum is dócha go bhfuil sibh ar siar faoi láthair so buin solt as martá si tiltte agan ba daoine eile nach múntúirí iad i gcearan ar nóí agus tá bronar te go mór gas ach léanaid go léir se an siar cinna so bronar mar sin níl mé achcha mága ar nóí tásúla gom gohfuil chulaganna comach go bhfuil gachtainna mór na sláinte tá an chríon éagsúilte na gluch an seo níl mé achcha mága ar nóí tuis gur cuairta puiste tá an ní étain an lína sin ágáil amach níl mór an nuachta eile agamsa agus sífra mo chuir forsa má tá tú ag éistecht más féidir le harála jigs lom agus seolaí mé cuairta puist hici ón nilcht. Okay, slán agaí a chuirde. Hello, má grasas, tásúla gom bhfuil sibh ar fád. Arregs agus ag buinte sult as an saoil pe áit an bhfuil sibh. Tá mé ag scríb agus ag déanamh má chuirta puist I mo heomra a maileach lia tránó na mórta an agus tá sé detrééis cuaig. Sílam gohfuil mis agus ifeag dul amach a gur siúlóid a go lua sa bhaid sé sin aní as ar fád. Tá iscom go raibh aglah puist ag ife so leúnmh dé a roií go gealaí le sin. Tá mé cínta go maiid si go bra mar is múntóir den scoil í. Tá sceitmíine an déanarm bhfuilmid ag déanamh eagrán cuirta puist ar deire woohoo! Is dócha go maiid eagrán mar seo a gcuin níos minic inis agus cúpla ahrú níorhamid mór an beagar an bódún mar grúpa we pretend we do not see it. Tá sé Jackar le creidú an tríí go mai muid I trí potentially ceara amcris éagsúla an bhléon se thugann crackáilta. Tá muid cosúla le Pipple, Miss Worldwide, Miss 305 ach muid ar fad, Bhí mé déanamh mac na versin le déine agus déit mí bheith brón ach faoina hathraí atá an dún ach tá mé déanamh cinna le bheith broúil seachas brnach mar tá broúil as an go léir mar grúpa agus an méid atá buinte amachcuin buinte amachcuin go meisceil go dtí seo ar bhain individual agus lena chéile. So tá ag nu go mór le bheith ag éisteach le bhór an updates ar fad mohíam nach bhaca mé sibh le fada I think an orghearnach go bhaca mé cuid go ná ag Harry Styles agus caiintear Harry Styles for mé COVID le déine don dara ó Jadori sin dom agus is dócha go bhór mé ag cilcur Marie nó ag earcóir workmans in ia chur siad cinál cóir ar siúil agus theann siad go leor ar an Harry agus ar an One Direction bhí sé actually do creid a handshake mórlam agus rud atá grain for ná chonig mé glóir daoine Twitter gra go raibh Harry ní ag acu seachas COVID in ní mar gur tháinig COVID ar glóir daoine iní na cilcur sin níadidir ach is cum lom ina rura is cum cé áhar mé é seans gohar mé sa chathair mar gur mé an lá na dhéana cilcurma seans gohar mé caé seans go bhfuir mé é ó duine amachláán ní bhína iscat ní dhéanaan sé aon difer ina rura ach fiú mas go bhór mé é a cairí ní lá féile ar bit arm to be honest bin an cilcur agus an ihe is fear am a héal agus bhí sé cóspeisialta tuis gramir ag fáidir Harry le breis gá bblion so no regrets girlies no regrets. Rud eile a ri
lom le déine agus méid féin éonrú ná go raibh mé cinálín buic as an sus. Beidir go gapi sibnis go mé like as mi bheabhar árá sin ach neadidir fuh ach tréis bheith cinálín catasteach sa fíor héileéis ní gábhlín sa teach agus cinál na expectations suciacha ar fád a bhfuinn le bheith gona fásta feimiúil ar ina ríis. Cé go normer gur elamid ar fád chun is saoil cinálín níos roií chúisí a bheith algain agus an marachtáil in í na dín glasála, má híam nach bhfuil rilí aonrad fel agan mar hoci mar go bhfuil brú miltnach ghfuil an brú miltnach chéine arn a ríis ó héobh chusaí aibride agus gachar dála. So ar rinne seachna bhí mé fécinn deir chlór fásnéise ar chusaí ceolar Netflix ag fécinn deir Portrait Artist of the Year anasí tá chlóir sin níos fearr na therapy i mthóram. Bhí méid seanam guitar, déla méid chunis boyfriends le Harry Styles a cheanam Gaelgals, I know, Toisc agus bhí méid scríb an just an siúd freisin so. Bhí méid just ag déanamh rudí deasa a thugans kind of ordú man madom agus bhí méid smíanamh nach bocht an scéile gur raibh sa bheith teen le ama cruthú dus na rudí sin honestly mór manóire. So tású agam go bhfuil sibhar fád ceirclóir ag tuairt airdí féin agus ag chusaí aibre ar látaobh le rudí deasa a dhéanamh díreach ar watha le háthas a chur ar bhéin. Cur mé tú sa sucrán aibre le cóir le déanaí freisin agus tá ag buint ansult as é sin go dtí seo fecham go méid chaint haar ama so curhí mé stoplam héin inis ach ag snúla sibh eáil glua agus ag snúla bheith ag éisi le bhór cuid updates slán marrá sibh. Hi, ag chail níd silgum ghfuil sibh le má tá mé ag snú go mór leis an eagrán seo a chlistáil agus le bheith ag éisteach siú ar mar obviously táid coganóach sin agus táid hééis bheith scapa ar fád na tíre agus na crunne probably níos measa an tatan seo nó an bhí seo ná mar bhír mar le bliana nuas le daoine bogáir agus stuff mar sin so tú go mór le bhar gartí poist a chlistáil níl aon nuacht agam sa rilí bhí mé in Gaeltad Carcaína th an dear seachtainna bhí imacht agam leis an obair ann ach hatan si go mórlam bhí mar ag fannacht inún chuoin agus i Maileannar Téirigh so rilí arílar Gaeltad Carcaína agus hatan si go mórlam cha mé cúig lá ag leir an Gaelge rud nach dhéanam si go minic bhí muidir na háit có jazz agus difriúachta tá feice agam ó beidir cantracha eile ná raibh na daoine a go bris an stoppaí agus na freistalíthe sna detarne nó sna bhílanna bhí siad le lánsáil Gaeilge leirs le nuachchaintóirí aber so hatan sin go mórlam bhí de gom dul amach chuig an bascéad mór agus an tuair sin dhéanamh agus chumig méid teach féig so agus cúpla rónta agus bhí sé Harbh jazz ar fád agus BLD nearmh an aimsir róganna an chatan chatte bhí mé ag brod bealach lia agus a rís just bhí absolute time agam bhfuil mé le panty rud a bhí mé gurí dhéanamh ónar hána mé amach mar just is le amach mací is si banrín na hhéireann agus mar is ó do roiint goibh tá si hééis teach amach le fi an agus le ráit as Harbh iconic faoi ceadú na gardaí so liga méidíh níl me chun ahar sinanamh ach liga méidíh é chuirtú but yes had go mórlam bhín aimimsú dochraide bhfuil mé le draham cairide nachhacha mé le fada so a rís just bhí like absolute time go ag brod go mé Harbh brodúil taréis na déir seachtainna sin so ag snú go mór is tócha le freistaléir brodarí an bhíon taún is dógad godóga sé an méid an amadom teachtagam hain in dhéag ach bhí si dochraide agus an sin bé mé ag dul go bailach lia an deir seachtainna seo go Park an Crocaig mar tá is as irbhí de maiad agus ó héalar fád tá taú le ar an pelle na bhair chun de irbhí ar tá chuna randomach do gine ó chun déliú ach tá irbhí gimmart é ggóir an taltan so agus sig le gan so tá ag dul chuir sin an deir seachtainna seo so sin mar crack ar fád rís actually cá mé rálah faoi marún leir blina tuis gur chaf mé deir seachtainna go Gaelach sin agus greibh an ir sin le Éagrán agus Dán árá ag daoine tá chun Éagrán Gaeilge ar bháin elam gach seachtain mar tá go háis ag na Éagrán Gaeilge ní bhíon na lyricí rólas agam fiún na cín is cotínta so
so mala aontain eile éis sin dhéanamh lom an tratan seo tá ag déanamh na tá go iirtí déanamh an cálín elam so faoi ar na seachtainna sulgam go méid na focail le rólas agam so be mé réid don céad ihe sa club eile agus tú go mór leis sin eáil go luúa. Slána go libh gals.